légitimement le qualifier d'heureux. Regardez-les, c'est-il pas beau? Si je ne pleurais intérieurement, j'aurais déjà pris extérieurement la parole pour dire succinctement à ces enfants toute la joie qu'éprouve mon vieux cœur à les voir filer le parfait amour et nourrir l'un pour l'autre de si beaux sentiments. Mes enfants, donnez-moi vos mains. Que le Seigneur vous bénisse. Ainsi soit. Merci à vous, messieurs, d'avoir bien voulu assister à cette petite fête de famille. Votre présence nous a apporté réconfort et joie. Mais il vous faut songer à prendre quelques repos. Demain matin, vous retrouverez vos vaisseaux, lesquels sont intacts, et vos hommes, lesquels, je vous en réponds, sont gaillards et saufs. Je rentre avec vous en Europe, et vous promets, nous promet, devrais-je dire, une voile rapide et des vents favorables. Oh, journée mémorable. Seigneur, vous nous voyez ravis et comblés, en un seul voyage. Antonio retrouve un frère, son frère, un duché, la fille de celui-ci. Pas du duché, la fille du frère. Un époux, Alonso retrouve son fils et puis une fille. Que sais-je encore, il n'y a que moi dont l'émotion fait que dans mon discours je ne m'y retrouve plus. La preuve, excellent Gonzalo, c'est que vous oubliez quelqu'un, Ariel, mon loyal serviteur. Oui, Ariel, tu retrouves aujourd'hui ta liberté. Va, mon poussin, je souhaite que tu ne t'ennuies pas. M'ennuyer? Je crains que les journées ne me paraissent courtes. Là où les écros piquantent d'argent l'impatience de leurs mains. Là où les fougères délivrent d'un cri vert le noir tronçon têtu de leur corps scarifié. Là où la baie enivrante mûrit l'escale pour le ramier sauvage. Par la gorge de l'oiseau musicien, je laisserai tomber une à une, chacune plus délectable. 4 notes si douces que la dernière fera lever une brûlure dans le cœur des esclaves les plus oublieux. Nostalgie de liberté. Dis donc, tu ne vas quand même pas mettre le feu au monde avec ta musique? Bien dans la savane pierreuse, je serai perché à la route de la gave. La vieille filant son trop patient paysan, son crime au cœur, pioche nègre. Et la gave allégée se redressera de mon vol en solennel drapeau. Voilà un programme très inquiétant. Allons, file avant que je ne me repente. Seigneur, voici vos gens. Oh non, pas tous. Prenez-en votre part. C'est vrai, c'est cette fripouille de Trinculo et Horatio et l'ineffable Stéphanie. Eux-mêmes, Seigneur, eux-mêmes, nous nous jetons à vos pieds miséricordieux. Où étiez-vous passé? Nous nous promenions dans la forêt, non dans la savane, quand nous aperçûmes se balader au vent d'honnêtes habits. Nous avons cru bien faire en les ramassant et nous les ramenions à leur légitime propriétaire quand il nous est arrivé une chose à faire. Oui! On nous a pris pour des voleurs et traités comme tels! C'est la chose la plus horrible qui puisse arriver à d'honnêtes gens, victimes d'une erreur judiciaire. C'est bon, c'est jour de bonté aujourd'hui. Et puis il ne servira à rien de vous raisonner en l'état où vous êtes. Allez, retirez-vous. Allez cuver votre vin, ivrogne. Demain nous apparions. À parier? Oh, mais nous ne faisons que ça, monseigneur. À parier. Et du vent en nos voiles, du matin jusqu'au soir. C'est aborder qui est le plus difficile. Puissiez-vous, scélérats, aborder un jour dans votre navigation terrestre à tempérance et sobriété. Voici l'être le plus étrange que j'ai jamais vu. Et le plus démoniaque aussi. Qu'est-ce que j'entends? Démoniaque. Vous l'avez réprimandé, sermonné, sommé et requis, et vous me dites qu'il resterait victime. C'est comme je vous le dis, honnête Gonzalo. Eh bien, pardonnez-moi, conseiller, je conseille. Croyez-en ma vieille expérience, il ne reste plus qu'à l'exorciser. Esprit aimant, va-t'en! Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ah! C'est pas plus difficile que ça. Ma foi, vous aviez fichement raison. Ce n'est pas seulement un révolté,
C'est un endurci. Mon ami, tant pis pour vous. J'essayais de vous sauver. J'y renonce. Je vous abandonne aux bras séculiers. Approche, Caliban. Qu'as-tu à dire pour ta défense? Je ne tiens pas du tout à me défendre. Je n'ai qu'un seul regret, celui d'avoir échoué. Qu'espérais-tu? Reprendre mon île et reconquérir ma liberté. Et que ferais-tu tout seul dans cette île hantée du diable et battue par la tempête? D'abord me débarrasser de toi, te vomir, toi, tes œuvres, tes pompes, ta blanche toxine. En fait, de programme, c'est plutôt négatif. Tu n'y es pas. Je dis que tu es à vomir. Et ça, c'est très positif. Décidément, on aura tout vu. Caliban, dialecticien, c'est le monde renversé. Ah non, mais après tout, Caliban, je t'aime bien. Allons, faisons la paix. Nous avons vécu ensemble 10 ans et travaillé côte à côte 10 ans. 10 ans, ça compte. Nous avons fini par devenir compatriotes. Ce n'est pas la paix qui m'intéresse et tu le sais bien. C'est d'être libre, tu m'entends? C'est drôle. Tu as beau faire, tu ne parviendras pas à me faire croire que je suis un tyran. Il faut que tu comprennes, Prospero. Des années j'ai courbé la tête. Des années j'ai accepté tout accepté. Tes insultes, ton ingratitude, pire encore, plus dégradant que tout le reste. Ta condescendance. Mais maintenant c'est fini. Fini, tu entends? Bien sûr, pour le moment tu es encore le plus fort. Mais ta force, je m'en moque. Comme de tes chiens d'ailleurs. De ta police. De tes inventions. Et tu sais pourquoi je m'en moque? Tu veux le savoir? Mais c'est parce que je sais que je t'aurai empalé. Et au pieu que tu auras toi-même aiguisé. Empalé à toi-même. Prospero, tu es un grand illusionniste. Le mensonge, ça te connaît. Et tu m'as tellement menti. Menti sur le monde. Menti sur moi-même. Que tu as fini par m'imposer une image de moi-même. Un sous-développé, comme tu dis. Un sous-capable. Mais cette image, je la hais. Et elle est fausse. Mais maintenant, je te connais, vieux cancer, et je me connais aussi. Et je sais qu'un jour, mon point nu. Sans moi, qui de tout cela saurait tirer musique? Sans moi, cette île est muette. Ici donc mon devoir, je resterai. Ô journée, jusqu'au bout, fertile en miracles.
ne vous affligez pas. Antonio, gardez la lieutenance de mes biens et usez-en comme un procurateur, jusqu'à ce que Ferdinand et Miranda puissent en prendre effective possession, et cumulant avec le royaume de Naples. Rien ne doit être différé de ce qui a été arrêté les concernant. Que leur noce soit célébrée avec tout l'éclat royal à Naples. Honnête Gonzalo, je me fie à votre foi. À cette cérémonie, vous tiendrez lieu de père à notre princesse. Seigneur, comptez sur nous. Adieu, monsieur. Et maintenant, Caliban, à nous deux. Ce que j'ai à te dire sera bref. 10 fois, 100 fois, j'ai essayé de te sauver. Et d'abord de toi-même. Mais tu m'as toujours répondu par la rage et le venin, semblable à la sarine, qui pour mieux mordre la main qui la tire de la nuit, se hisse au cordage de sa propre queue. Eh bien, mon garçon, je forcerai ma nature indulgente, et désormais à ta violence, je répondrai par la violence. C'est drôle. Nous sommes ici envahis depuis quelque temps par des saribes. Il y en a partout. Des saribes, des cochons sauvages, des pécaris, toute cette sale nature. Mais des saribes surtout. Oh, ses yeux et sur la face ce rictus ignoble. On jurerait que la jungle veut investir la grotte. Mais je me défendrai. Je ne laisserai pas périr mon œuvre. Je défendrai la civilisation. C'est bon, ils en ont pour leur compte maintenant. Comme ça, ils ont un bon moment à être tranquilles. Il fait froid. C'est drôle, le climat a changé. Il fait froid dans cette île. Faudrait penser à faire du feu. Eh bien, mon vieux Caliban, nous ne sommes plus que 2 sur cette île. Plus que toi et moi. Toi et moi. Moi, toi,